win ara yeɣren le roman, Le premier sera un garçon, mi ara tt-id-tebduḍ, mi ara d-tebdu teqsiḍt amek tella, bɣiɣ ad ẓreɣ entre, yeɛni, la réalité et la fiction, c'est-à-dire, est-ce que c'est une histoire réelle, neɣ il s'est inspiré des faits réels, neɣ il y a trop de fiction deg-s, ma d-tiniḍ sin wacu lulen dinna, imawlan-nsen, voilà, ǧǧan tamurt, conclusion-ines. Nekk ad k-d-iniɣ d acu, ayen i jerrbeɣ akka, ur yumineɣ ara belli tella la fiction pure. Yeɛni yiwen ad yeqqim akka daxel texxamt akka am tagi, ad d-yaru daxel uqerruy-is tiktiwin, ad tent-icudd akk, ad d-issufeɣ un roman. Tella daymen yiwen weḥric n ṣṣeḥ. Il y a toujours une part de réalisme, une part de réalité. C'est ce que je ressens, madame. Non, mais nekk akkagi, ur ẓriɣ ara, c'est peut-être ur ssawḍeɣ ara à la hauteur des grands maîtres de la fiction. Je ne fais pas beaucoup de fiction, parce que yenna-as yiwen le cinéaste africain, Sembène Ousmane. Yenna-as, comment tu fais chaque semaine tessufuɣeḍ-d un film? Yenna-as, ttɛelliqeɣ une caméra deg uzniq, yenna-as, tameddit ad d-aseɣ ad jemɛeɣ am tyaziḍt-nni yurwen akken, ad d-ijmeɛ timellalin. Yenna-as, nekk ad jemɛeɣ les images. Les images. La rue est pleine de films. Nekkni, il suffit d'observer notre réalité. Tu as des livres, tu peux écrire un livre par jour. Ma tesɛiḍ, yeɛni, lqedra d lweqt ad tketbeḍ, wala tzemreḍ ad taruḍ un roman par jour. Aql-i tura nusa-d ṛṛadyu Soummam, tura ad ffɣeɣ syagi ad awḍeɣ axxam, zemreɣ ad ketbeɣ pendant une heure ayen i d-neḥka akkagi, d acu i d-yellan daxel n wul-iw, d acu i d-nessekfel, i wacu i nexdem l'émission-agi, aniwa widak imi d-newweḍ, amek i ɣ-d-steqblen, amek i d-nelḥeq ɣer dagi, kada, kada. Donc, la réalité, qqaren-as d'ailleurs, il y a une expression, qqaren-ak la réalité dépasse la fiction. La fiction. C'est-à-dire, la réalité est tellement présente, nekkni ass-agi, qu'on n'a pas besoin de grand effort de fiction. Yeɛni, ur k-terri wara tmara ad tkemneḍ iman-ik daxel n texxamt, ad d-taruḍ tiktiwin, ad tent-taruḍ, ad d-tessufɣeḍ lḥaǧa. Kra ddu kan deg berra ad tafeḍ. Aql-ik teṭṭalayeḍ, matalan, le problème de la saleté, les déchets, les poubelles, ihi nettɛici akkagi nekkni, alma tḥeqreḍ iman-ik, asiḍ amek nekk tura d amdan, yeɛni, je m'accommode, qebleɣ akka, yeɛni, tedduɣ akka daxel n rrṣaḍ am wagi, tedduɣ, tfehmeḍ, ad tḥeqreḍ iman-ik. Et ça, c'est le réalisme, la réalité qui s'impose. Et alors, daxel tektabt-agi, la part de la fiction, elle est pas très importante. Akken yezwar, c'est un emballage. La fiction, c'est pour coller un petit peu, c'est-à-dire on crée les scènes. Il y a des scènes, on les crée, am akka ad tebnuḍ axxam bac ad tzedɣeḍ. La réalité d tamezduɣt-nni, ṣṣeḥ. Axxam-nni yezmer ad iseqqef, ad yili la dalle, ad yili ṣṣdeḥ, ad yesɛu ṭṭaq, ur yesɛi ara. La fiction, c'est un peu comme ça, c'est de l'emballage, l'emballage littéraire. Yettsemma, c'est pour meubler, pour joindre les chapitres deg way gar-asen, iḥettem-ik lḥal tikwal ad d-txelqeḍ un personnage dagi, tura ma teɣreḍ mliḥ, ad tafeḍ waḥed 10 les personnages, yella yiwen personnage principal, d tameṭṭut, nettat i d-iḥekkun. Amek i d-tusa, et cetera, d acu i texdem akkit. Tcurek-d deux autres personnages, mačči principaux, mais hwayek latéraux, rnan-d akka ɣur-s, yiwen d argaz-is, wayeḍ c'est le journaliste-nni. Et la trame principale, le paysage, d taddart, aṭas n tudrin, yella lemqam, kada, et ça se passe entre femmes. Exact. Dda Racid, bɣiɣ mliḥ ad yi-d-tesfehmeḍ ɣef la façon amek i txedmeḍ le roman, txedmeḍ sous forme de, c'est un découpage i txedmeḍ, c'est des séquences, c'est des chapitres. Chaque chapitre yesɛa le titre-nni, c'est tout ça. C'est différemment que nettwali les romans, avec le, il y a une trame, il y a une méthode, c'est la méthode, qqaren-as kundérienne, c'est Kundera qui a initié la numérotation-agi, simple. 1, 2, 3, 4, il y a 28 chapitres. Nekki rniɣ-as yiwen uɛeqqar, à chaque numéro, xedmeɣ-as un petit titre qui porte un prénom. Un prénom n tmeṭṭut, de temps en temps n urgaz, Xaled, tikwal Mekyusa, tikwal Newwara, yal yiwet, tfehmeḍ, il y a des chapitres akkenni, sɛan ismawen. Et lliɣ, c'est une déformation, ma hwak journalistique, lliɣ zik journaliste, ar tura mazal ttaruɣ deg les journaux. Le titre, il doit traduire le contenu de l'article. Am akken c'est un article. Chaque chapitre, il résume. Le titre, le titre, ça donne l'idée de Ad k-d-icɛel tafat. Akken i s-yenna awal-nni, cɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali. Ad tafeḍ kan azwel-nni kan, lmeɛna ad tfehmeḍ d acu, f acu i d-ihedder. Ça, une idée. F acu, tesɛuḍ lfekra, d acu. Tella daɣen yiwet la modernité dans le roman, c'est que tu peux lire n'importe quel chapitre, fehmeḍ, yeḥseb Rebbi, aql-ik-id au début. Ldi-t au centre, tu commences la lecture, asmi ara ifak, ad tebduḍ début-nni. Am akken, c'est un roman, c'est l'écriture Kateb Yacine. C'est une écriture, on appelle ça une écriture circulaire. C'est-à-dire, elle n'a pas de début, elle n'a pas de fin. Bdu-t lweqt i k-ihwa, ansi k-ihwa, ldi-t, page 41, page 73, neɣ kra, bdu taḥkayt, ɣer-itt. Mi ara tekfuḍ ungal-nni, am akken isawal-ak-d akken iɛawed-d s waddayen d acu i yellan, yella kra, ad k-d-asent tektiwin ixuṣṣent. C'est-à-dire, ad tafeḍ des trous, des vides dans la narration, ad t-id-tnadiḍ deg les chapitres nniḍen. Donc, c'est une écriture reposante, c'est-à-dire, aṭas n lɛibad qui écrivent comme ça, c'est un peu l'écriture moderne, c'est Kundera, c'est des auteurs comme ça, même Yasmina Khadra, un peu, il écrit dans le style-agi, tura Amine Zaoui, tu vois, c'est un peu l'écriture d'aujourd'hui. Le nouveau roman. C'est le nouveau roman, nekkini, justement, nniɣ-as ad nesxeɣ iman-iw, je vais m'inscrire dans le nouveau roman kabyle. Exact. Nekkini, je suis traversé par la pensée kabyle. Je pense que c'est une pensée universelle. Ussan-agi aql-i ttheggiɣ-d yiwen wungal, mačči d ungal, d anadi, c'est un essai. C'est un essai. Ad d-iffeɣ ɣef Si Muḥend U Mḥend, ad d-iffeɣ deg Fransa. Yiwen wungal nniḍen ɣef arrac lweqt-nni n lgirra. Imi yella ṭṭrad gar Lezzayer d Fransa, 58, 59, 60, leḥqeɣ-d akkagi, sɛiɣ 7 snin deg leɛmer-iw, cfiɣ-d, teḍra yid-neɣ, teḍra yid-neɣ lgirra, nekkni ur nexdim ara lgirra, d arrac imecṭaḥ. Lameɛna lgirra texdem-aɣ-d. On a grandi durant la guerre. Donc, akk les traumatismes-nni, les douleurs, lbaṭel-nni i neṭṭalay akkenni, tikwal yella cwiya n lferḥ, tikwal akka, ḥekkuɣ-t-id. C'est des petits récits akkagi, daɣen ad d-iffeɣ ussan-agi, ad d-iffeɣ deg Fransa, dans un mois. Ncallah. Dda Racid, theddreḍ deg wawal, tenniḍ-d en tant que journaliste, telliḍ d aneɣmas, ma deg yiɣmisen yemxalafen. Est-ce que nezmer ad nefhem l'attribution du métier pour le jeune homme, tefkiḍ-as le métier de journaliste? Il y a un petit côté, c'est-à-dire, nekkini, je suis quelqu'un qui ne cherche pas la difficulté. Mi k-d-yers ṭṭɛam. Yers-d ifelfel iddzen, leḥmis, tawackant deg uɣrum, teḥma kan akken telha. D acu i tettnadiḍ ad truḥeḍ ad d-tawiḍ ayen nniḍen? Il a le portrait du journaliste, il est tout fait. Pourquoi je vais chercher un médecin, par exemple, là, par exemple, dans L'Opium et le bâton, on a un personnage de Mouloud Mammeri, un médecin. Nekkini, j'ai un personnage tout fait, nekk, akk, c'est presque autobiographique. Même si tu as désigné, pardon, même si vous avez désigné un narrateur, une narratrice, mais quand même la présence de l'auteur, Ah oui, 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 bien sûr, il y a une intervention, c'est le régulateur, si tu veux, c'est le fil conducteur. En réalité, le fil conducteur, c'est la vie du journaliste, et la narratrice, la femme qui parle avec je, tinna, elle raconte ce qui se passe daxel taddart. Daxel taddart. Tḥekku-d d acu i iḍerrun taddart-nni tamazirt, isem-is d acu i yeḍran dinna. Amek i tewhem, yeɛni, amek i d-tufa la vitalité-nni i d-tufa akkenni, tufa-d, yeɛni, leḥraca-nni, tufa-d takit-nni yukin akken akkit yilmeẓyen, amek i ttazzalen akken ad d-awin trisiti. En même temps, tufa-d daɣen dans un chapitre le maire qui est venu, ad icɛel trisiti, ur yexdim agram, tfehmeḍ, la bureaucratie, tfehmeḍ, on rencontre la clochardisation, zzbel, akkit ayen yellan, c'est-à-dire la réalité. Il n'y a pas de transgression. Il y a pas de transgression. Tfehmeḍ, il y a une fidélité dans la narration. Am akken c'est un roman un peu descriptif. Sauf qu'il y a évidemment une intrigue très intéressante zdaxel. C'est une très, très grosse bataille entre les valeurs de l'Orient et les valeurs de l'Occident et les valeurs pérennes de la kabilité. De kabilité. Dagi d acu i kkateɣ ad sferzeɣ belli nekkni s Leqbayel ur nerǧi ara ad d-yas ḥedd nniḍen ad ɣ-d-yessefhem d acu i d tezdeg. Tfehmeḍ? Nessaweḍ almi tala nɛell-as ṛṛuḥ. Aɛessas n tala. Amek ay d-tesfehmeḍ d acu i d tezdeg? Ulac kra yezdigen akter-nneɣ. Ass-a i tura yettqraḥ wul, icirriw uksum, mi ara d-tɛeddiḍ deg taddart n Leqbayel, ad k-iqreḥ lḥal, ad tkecmeḍ kan, ad k-id-iwet rriḥa n diri, ad tettaliḍ deg iḍumman d zzbel d lewsex izdeɣ taddart. Ṣḥab taddart yessufeɣ-iten. Yeɛni d nutni i yessufɣen iman-nsen, nutni i yettṭeyyiren, i yettḍeggiren zzbel. Amek i nessaweḍ almi d dagi? Llan des questionnements plus graves daɣen. Amek i nessaweḍ ur neqqar ara? Tɛelmeḍ belli que le premier roman, taktubt tamenzut deg ddunit, yessufeɣ-itt-id umaziɣ. Afullay n Mdawru, Chapulet de Madaure, i d-iketben les Métamorphoses, L'Âne d'or. Le premier roman, steɛṛfen akkit l'humanité, akkit belli d Imaziɣen i d-isnulfan taktabt. Amek ass-a nekkni, arraw n Imaziɣen, ur neqqar ara tiktabin? Ad tafeḍ un universitaire ur yeqqar ara yiwet tektabt dans l'année. Mačči ad tettruḍ. Donc, il faut réhabiliter la valeur intellectuelle. Il faut réhabiliter la parole. D acu tella tira? Yella umeslay. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ tira ma ur tesɛiḍ ara ameslay. Ad taruḍ ameslay i wiyaḍ, ilaq ad taruḍ ameslay i kečči. Bac ad iɛic, bac ad yidir umeslay n teqbaylit, ilaq ad nemmeslay taqbaylit. Ass-a tura Leqbayel ssneɣ-ten aṭas. Ad heddren ɣef tummast, ɣef teqbaylit akk akken ma tella. Netta deg uxxam-is yettmeslay s tutlayin tiberraniyin. Arraw-is iseḥfaḍ-asen tutlayin tiberraniyin. Amek i tsetḥaḍ s tmeslayt n baba-k d yemma-k? D wayeḍ Dda Racid Ulebsir, d netta i d-yeqqaren ilaq l'oralité ad teqqim zeddig. Ah, l'oralité, ma ulac l'oralité, tira ur temɛin i kra. Iwac d acu ad taruḍ ma ur tettmeslayeḍ deg leɛnaya-k? Nekki umneɣ belli teddunt lwaḥid. Am umdan yesɛa sin iḍarren bac ad ibded. Yiwen uḍar, yak yaɛer lḥal. D acu ɣas ulamma ur yessin ara ad yekteb, meɛna ifaz, ifaz. Tira, asma. Tira, l'écriture, mačči d l'intelligence. Qqaren-as d'ailleurs les Français ǧǧan-d yiwen umeslay ẓẓay cwiya, qqaren-ak l'écriture c'est la science des ânes. Tfehmeḍ? Alors, nutni parlent de l'écriture scripturaire, c'est-à-dire lektiba. Mais l'écriture-agi, il faut pas trop s'appesantir, gal tira, tira, tira. D ṣṣeḥ. Lameɛna ma ur tesɛiḍ ara tafelsafit ara taruḍ, ma ur tesɛiḍ ara idles ara taruḍ, d acu ara taruḍ akka? Inna-k rnu tira ma tenǧeḥ a Dda Racid, parce que l'oralité i yeǧǧaden. Akka. Ẓer kan, ddem-d amedya n ccna n teqbaylit. Akka. Ccna n teqbaylit. Lketṛa, yaxi, d iḍrisen ur ttwarun ara. Wa yettak-itt-id i wa, ad s-tebɛeḍ ad acu-yettɣenni Ḥnifa, neɣ acu yettɣenni Crifa, neɣ Bahya Faraḥ, neɣ Sliman Ɛazem. Ttarun di sin yakka pour reconnaître leur écriture. Ttɣennin. D nutni i imenɛen ur temmut ara teqbaylit. Lukan ur skecmen ara taqbaylit dans l'oralité médiatique, wamma ass-a tura, ccna, isefra n Si Muḥend U Mḥend, anda i d-qqimen? Lketṛa deg-sen qqimen deg ccna, deg leɣna. Ad tesmuzgeḍ i Ɛlawa Zerruqi, tebɛeɣ iṭij s wallen, ẓriɣ-t. Nutni i irefden. D nutni i imenɛen, ur temmut ara, ur mmuten ara isefra n Si Muḥend, neɣ n Si Yusef Uqasi, neɣ n Sidi Qala, tin i yettɣenni akken i Yidir, tasekkurt, leɣna, taqsiḍt tsekkurt, kada, d asefru n Sidi Qala. Sidi Qala. Aṭas, aṭas, aṭas n widak ur ttarun ara. Muḥend Saɛid Amlikec daɣen. Muḥend Saɛid Amlikec, netta ma ttemlilin, netta d Si Muḥend U Mḥend, deg Tṣefṣaft, deg yiwet taddart qqaren-as Iɛeggacen, mi ara mlilen dinna, jemmɛen-d akk timedyazen imeẓyanen, ttaken-asen les diplômes, am akka d-nniɣ, les parchemins. ad ixdem asefru deg-s 100 iseṭṭiren, 100 distiques, wagi d Mulud Mɛemmri i t-id-iḥkan. Ad sen-fken un parchemin, gal belli aql-ik tewwḍeḍ d amedyaz. Tfehmeḍ? Mais c'est dans l'oralité. Ouais, ouais. Il y avait pas d'écrit. C'est un diplôme, Athman. C'est un diplôme, un diplôme, ça C'est une reconnaissance. En 1877, 60, i yemmut Si Muḥend Saɛid Amlikec. Donc, ça se passait entre 1872, 1872 i tenger twacult n Si Muḥend Umḥend. Ihujer-d, iruḥ-d ar la région-agi n At Mlikec d Uqbu. Yettɣama deg Leɛzib Ben Ɛli Crif, yettruḥu-d ar Bgayet, dagi akk meḥsub i yeddawar. Umbeɛd yuɣal ihujer meskin, iruḥ ar Blida, ar Tizi Uzzu, yuɣal yeṭṭef abrid f uḍar almi d Tunes. Alors, lweqt-nni i yemlal netta d Si Muḥend Saɛid Amlikec, waḥed 4 snin, 5 snin kan, mbeɛd yemmut Si Muḥend Saɛid Amlikec. Yeqqim-d Si Muḥend Umḥend, aṭas isefra i d-ǧǧan, ass-a ulac-iten, ulac kra n yiwen i d-iheddren fell-asen. Jemɛeɣ-d ussan-agi kra n temɣarin, lameɛna d isefra iɛibanen. Yettsemma i win i d-isuffeɣ Ǧamal, Ǧamal Arezqi. Ǧamal Arezqi, waḥed, Yeḥya Bellil. Suffɣen-d yiwet tektabt ɣef Si Muḥend Saɛid Amlikec. Si Muḥend Saɛid Amlikec. Si Muḥend Saɛid Amlikec yella d amedyaz, yella daɣen ikid netta d amaray amatu mahwak n lɛesker n At Mlikec deg lweqt-nni, ttrizistin ɣer Fransa, netta d secrétaire général l'état-major, ccaf-nsen d Ḥmed Uṣula, d Ɛebdelkrim n At Ɣalaṭ, aṭas, waḥed xemsa neɣ ma setta yid-sen, iteddu yid-sen Bubeɣla deg lweqt-nni. Donc c'est une affaire, lweqt-nni, c'est lweqt-nni, mahwak amedyaz yesɛa cciɛa tameqqrant, almi d amedyaz ixeddmen d ccaf. C'est le poète qui est le chef du village. Tsemma Si Muḥend Saɛid Amlikec, netta i yeṭṭfen deg lweqt-nni deg Ɛeggacen. Aḥeddad n wawal yesɛa le pouvoir. Aḥeddad n wawal yettunefk-as wawal. Yettunefk-as wawal. Dda Racid Ulebsir, mazal netta nettfaras yid-k deg ddqayeq tineggura i d-yeqqimen, laxaṭer ameslay ɣezzif, ɛziz yid-k, la ɣaleb, nettwaṭṭef ssaɛa. Yal imi ara nɣer akka leqdic ara d-tessufɣeḍ deg tira-nni-inek, la mythologie toujours tetteddu-d, les valeurs paysannes toujours tteddunt, xersum ulamma c'est un travail purement littéraire. La littérature, elle n'a pas pour mission de divertir kan. Elle a pour mission aussi de cultiver, d'instruire, d'aiguiser l'intelligence, de poser des interrogations, de semer parfois le doute. Et on sait que le doute et l'interrogation sont à la base de l'esprit scientifique. Tzemreḍ ara ad tiliḍ dogmatique et parler de science. Lmuhim, dagi tura nekkini akk la littérature-inu, tasekla-inu akkit, tefka iẓuran. La mythologie kabyle. Deg le chapitre Lettre à l'absent, anda i d-temmeslayeḍ anẓar, anda i d-temmeslayeḍ. Ah oui, voilà, absolument. Anida neɛlem belli qbel ad d-asent les religions monothéistes, tidak i belli d-yeqqaren belli yella Rebbi waḥed. Qbel les croyances-agi, les Berbères, neɣ les Grecs, neɣ voire les Romains, akkit sɛan plusieurs divinités. Sɛan la mythologie méditerranéenne. Imaziɣen cerken deg la mythologie-agi. Et c'est une mythologie naturaliste, très, très positive, qui est derrière l'écologie moderne tura. Deg lweqt-nni, Leqbayel sɛan aṭas les divinités. Ihuh, matalan, ma d-nniḍ Ihuh, ameslay-agi Ihuh, c'est le dieu du tonnerre. Deg la mythologie n Leqbayel. Ad d-tiniḍ Ḥaddaz, c'est le dieu du feu. Du feu i yellan daxel la planète. Nek Ḥaddaz-agi, d netta akk i yettḥibbin Leqbayel, Imaziɣen zik, iwacu? Nek xaṭer yettɛassa times ansi d-teffeɣ. Ansi d-teffeɣ daxel tlemmast n lqaɛa. Yella le dieu Awqas. Awqas d aḥutiw, c'est le dieu des océans. Yella Anẓar, c'est le dieu de la pluie. Aṭas, yella Ifru, yella Lillu, yella Berru, yella aṭas, aṭas les divinités n Leqbayel. Tura nekkni mačči nuɣal ar lweqt-nni, c'est-à-dire on va pas faire des archaïsmes, mais il faut connaître. Aniwa cceɛb, anwa agdud i ibedden, ur yesɛi wara iẓuran. D lɛib fell-aneɣ nekkni tura ad nsellem deg wayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ad lɛali-t neɣ diri-t. C'est l'un des objectifs, il faut assumer. Iswiyen n Dda Racid Lubsir deg udlis-agi, c'est de ressusciter, neɣ i wakken ad d-issken belli i wid ad iɣren adlis-a, belli lecɣal akk i nesɛa-ten di tmurt-nneɣ, nesɛa-ten deg wansayen. Nesɛa, ulac kra i d-innulfan akk akken i s-iqqar Ayt Mangellat, ur ufiɣ d acu i d-innulfan, d ayen yellan d aqdim kan i d-nettɛawad aseḥmu d userkem. D acu yali, ma s-d-nɛawed aseḥmu, i nernu-yas yiwen uɛeqqar akka, cwiṭ n nneɛneɛ, cwiṭ n leḥbaq, cwiṭ n fliyu. Akka. Iǧɛel-aɣ Rebbi am akken yella kra i d-nesnulfa. Netta d win kan, d tagzart-nni kan i d-nesserkam. Rachid Oulebsir, Le premier sera un garçon, roman, les éditions Frantz Fanon, il est disponible à partir ssmana i d-iteddun akka, voilà, ssmana-ya, azekka, voilà, azekka, ad yili dagi deg Bgayet. Ad yili dagi deg Bgayet, i wen-d-inna, ncallah kan, voilà, ilaq ad teɣrem, ilaq ad tt-id-taɣemt. Yuklal i wakken ad teɣremt aṭas n tɣawsiwin i tzemrem ad d-lemdem zi-s. Ma yella ur teɣrem ara, ur tesɛim d acu ara d-lemdem. Akka-yi i d tira. Yal amyaru yettak-d izen, yesɛa un message à transmettre, yesɛa tout un savoir, ma yehwa-yawen. D yiwet n tmussni i yettwalqamen seg umdan ɣer wayeḍ, akka i tella, akka i tella tilawt. Dda Racid, ɛla ḥal ad nsali tadwilt, ma tesɛiḍ kra lḥaǧa, neɣ yella wayen icceḍ-aɣ i yelhan d ssmaḥ, yella lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara, bɣiɣ ad tt-id-wṣleɣ. Ad d-rnuɣ yiwen umeslay kan, s lexfa, ad d-iniɣ belli ulamma ssufɣeɣ-d ungal-agi ar tuzrigin Frantz Fanon, ad sen-ceyyɛeɣ sslam i gma-tneɣ Inegracen, gma-tneɣ Ɛacur. Ulamma akka, mazal tuzrigin-inu ldint. Nekki d acu i wacu ḥebseɣ les romans, tuzrigin Afriwen. Bɣiɣ ad xedmeɣ ayen yellan ccfawat taddart, la mémoire villageoise. Win yesɛan kra umezruy n taddart-is yebɣa ad t-id-yaru, ad d-iseqsi ɣur-i. Tiwwura ldint. Tiwwura, ass-a azekka. Tanemmirt a Dda Racid, s teɣzi n leɛmer-ik, ncallah, ini-as, y aura d'autres cartes de visite. Voilà. Bientôt, ncallah. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Racid, afud igerrzen i leqdicat ladɣa ad txedmeḍ ɣef Si Muḥend U Mḥend, nessaram ad yili di ttiɛad, ncallah. Tanemmirt, Dda Racid Ulebsir, d-alseɣ Le premier sera un garçon, roman des éditions Frantz Fanon.